Ҫурхи тапхӑрта йӑлана кӗнӗ тӑрӑх аграрисем ҫуракине хӗрӳ хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал ҫурхи ӗҫсене 545 пин гектар лаптӑкӗ ҫинче пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫ уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗ ытларах пулӗ. Халӗ техника, минераллӑ удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвек хатӗрлеҫҫӗ. Санкцисем ял хуҫалӑх тытӑмне те витӗм кӳреҫҫӗ. Санкцисем кӗртнӗ май вӑрлӑх тата техника таврашне кӳрсе килессипе кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Вӑрлӑхлӑх сухан 10 тоннӑна яхӑн кӳрсе килме ӗлкӗреймен. Халӗ урӑх регионтан туянма майсем шыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли 13 техникӑшӑн укҫи-тенкине тӳлесе хунӑ, анчах та вӗсене кӳрсе килессипе йывӑрлӑхсем пур. Пӗтӗмӗшле трактор машин таврашне юсаса йӗркене кӗртнӗ, акана тухма хатӗр. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх пӗтӗмӗшле аграрисем ҫуракине тухма хатӗр. Анчах та кӑҫалхи хӗл юр нумай пулнӑран ҫӗр нӳрӗ пулӗ. Ҫакна май ӗҫсене кӑшт каярах пуҫламалла пулӗ. Ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура вӑррисем ҫителӗклӗ. Минераллӑ удобрени тата усӑллӑ им-ҫам таврашне туянас ӗҫре кӑлтӑксем ҫук.